çıkmaktadır. Boşanma sebebi, yani aslında nedense böyle bir problemi kale dağılmıyoruz. Yani yıllarca insanlar horluyor evlilikleri boyunca ve bununla ilgili hiçbir şey yapmıyorlar. Ne yapacağımızı mı bilmiyoruz, yoksa çok zor bir ameliyat mı? Şimdi hemen onu da anlatayım. Horlama aslında basit bir gürültü kirliliğinden çok daha ötesi dedik. Nedir? Çok ciddi bir sosyal problemdir. Özellikle ortak yaşam alanlarında işte bayanlar, aile, işte eşler bazen odalarını ayırmak zorunda kalıyor. Ya da öğrenci yurtlarında, askeri kışlalarda horlayanlar diğer arkadaşlarına ya da çevresindeki insanlardan sert tepkilerle karşılaşabiliyor. Hatta ben şöyle literatüre bir baktım. 1800 yılların sonlarında Teksas'ta bir vatandaş komşusunu sırf horladı diye öldürmüş. Yani böyle ciddi sebeplere de yol açabiliyor. Dediğiniz gibi son zamanlarda Yargıtay'ın içtihatlarında da horlama bir boşanma sebebi olarak görülmekte. Ne yapabilir?